Pak Ustaz, mohon pendapat Ustaz mengenai cara perkuburan di Singapura bagi orang Islam. Yang bertanya ini seorang ibu sertakan dengan satu video yang menjelaskan bahawa di Singapura sekarang ini termasuk negara kecil dan sangat padat penduduknya, perkuburan orang Islam itu dibuat berpetak-petak secara dekat. Antara satu kubur dengan kubur berikutnya berjarak hanya beberapa sentimeter saja. Tapi di tembok. Jenazah dimasukkan ke dalam kubur. Sebagaimana kita sama-sama maklum, kewajiban orang hidup terhadap orang mati ada 4. Pertama, mandikan jenazah. Yang kedua, dikafankan. Yang ketiga, disalatkan jenazah. Yang keempat, dikebumikan, ditanam. Jadi kembali kepada umat Islam Singapura yang meninggal dunia, dimasukkan ke dalam lubang yang sudah tersedia lebih awal. Kemudian ditimbus. Hanya saja kubur tersebut tidak berkekalan. Jenazah itu berada di dalamnya. Bila cukup masanya, mungkin 7 tahun, mungkin 10 tahun, akan digali, tulang belulangnya akan dikeluarkan, dipindahkan ke suatu tempat, tinggal hanya tulang. Mohon pencerahan Pak Ustaz, bolehkah cara begini? Sebenarnya bila kita lihat hadis sahih riwayat Imam Muslim, hadis sahih riwayat Imam Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebenarnya larang tajassis. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yujassisal qabr wa an yaq'ada alaihi wa an yubna alaihi, rawahu Muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang konkrit kubur, di tembok kubur. Rasulullah juga larang duduk di atas kuburan. Rasulullah juga larang membina bangunan di atas kuburan. Ada 3 perkara yang dilarang oleh Nabi. Membuat bangunan di atasnya, duduk di atas kuburan, hadis sahih. Dan satu lagi, di konkrit kuburan. Pada asalnya dilarang oleh Nabi. Apa sebab? Bila dikonkrit, kuburan itu tidak boleh diganti dengan orang lain. Sebab sudah dibuat kubur itu secara permanen. Tetapi berdasarkan apa yang Ustaz dengar, setelah sekian tahun,
kubur itu akan digali, tulang belulangnya akan dikeluarkan untuk dimasukkan jenazah lain pula. Ini bermakna Ustaz setuju. Dibolehkan insya-Allah. Sebab sebagaimana kita sama-sama maklum, perkuburan Ma'la di Mekah, begitu juga perkuburan Baqi' di Madinah. Bila sampai ke suatu masa, tulang belulang yang ada dalam kuburan-kuburan itu akan diambil untuk diletakkan di suatu tempat di kawasan Mina sana. Dan semua kita tahu, jemaah haji ke umrah, setiap saat ada saja orang meninggal. Dan untuk Mekah pula, tempatnya Ma'la. Padahal dah puluhan tahun, ratusan tahun, tempat itu tak penuh-penuh. Karena kubur yang awal itu, jenazahnya, tulang belulangnya sudah dipindahkan ke tempat lain. Jadi pendapat Ustaz, hukumnya boleh. Sebab memahami hadis ini ada dua cara. Pertama, tekstual. Tekstual maknanya menurut zahir hadis, memanglah menurut zahir hadis itu tak boleh di tembok. Tapi cara kedua memahami hadis ialah dengan maknawiyah. Kita pahami maknanya. Larangan Nabi tajassis menembok itu, karena bila ditembok itu memang tak boleh digunakan oleh orang lain lagi pada zaman itu. Tetapi karena tanah yang sangat terbatas di Singapura, kemudian jenazah dalam itu pun pada masa tertentu saja, kemudian akan masuk orang lain. Menurut pandangan Ustaz, hukumnya boleh. Dan Ustaz yakin Jabatan Agama Islam Singapura sudah bermusyawarat tentunya, meminta pandangan para ulama di sana. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat, satu lagi pertanyaan, Pak Ustaz, sekarang ada semacam tren yang baru. Sambut hari lahir anak yang mati di atas kuburan. Anak yang mati baru berapa bulan atau baru berapa tahun, pada tarikh lahirnya, maka ibu bapa dan adik-beradiknya bawa kek, kalau perlu bawa lilin, nyanyi pula happy birthday to you. Hadirin dan hadirat, perbuatan tersebut sangat bercanggah dengan agama. Kita tak nafikan seseorang yang meninggal dunia, ibu bapa akan sedih bila anak meninggal dunia. Abang-abangnya, kakak-kakaknya sedih. Tapi kita perlu ingat, anak yang meninggal dunia sebelum balik confirm tempatnya syurga. Sedangkan menyambut hari jadi dengan cara seperti itu, apalagi dengan pakaian-pakaian tertentu, menyanyi pula bawa kek di atas kuburan, sangat tidak sesuai. Buku Ustaz dalam percetakan sekarang ini, Ustaz namakan Himpunan Doa Jenazah.
Doa-doa tersebut Ustaz himpun sekian banyak. Ada doa jenazah secara umum, ada doa jenazah khas untuk ibu bapa, ada doa jenazah bila yang meninggal itu baby atau kanak-kanak. InsyaAllah nanti, mungkin selesai habis raya nanti, sebab baru masuk untuk dicetak. Silakan. Jadi kesimpulannya, perbuatan tersebut tidak bersesuaian dengan ajaran Islam. Yang datang dalam Islam, bila sampai ke kuburan, beri salam. Yang datang dari Islam, baca doa. Itu saja. Baca Quran pun jangan. Sebab membaca Quran itu tempatnya di rumah, bukan di atas kuburan. Sebagaimana sabda Nabi, la taj'alu buyutakum qubura. Innal baita tuqra'u fihi suratul Baqarah la yadkhulu syaitan. Artinya, jangan kamu jadikan rumahmu seperti kuburan. Rumah yang di dalamnya dibaca Al-Quran, khasnya surat Al-Baqarah, rumah itu tidak akan dimasuki syaitan. Kata Syekh Nasaruddin Albani, setelah melarang jangan jadikan rumahmu seperti kuburan, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh baca Quran di rumah. Ini memberi isyarat kuburan bukan tempat baca Quran. Doa boleh, tapi baca Quran bukan. Bukan di situ tempatnya. Begitu pemahaman yang dapat diambil dari hadis tersebut. Pak Ustaz, boleh tak saya buat kenduri kesyukuran karena naik rumah baru? Sempena undang masyarakat ke rumah baru saya pun mohon agar mereka doakan keselamatan saya. Lalu diawalilah dengan membaca ayat Quran, zikir. Lalu minta Tuan Imam selitkan juga doa untuk arwah ibu bapa yang telah meninggal dunia. Lalu saya pun beri sedikit hidangan sebagai tanda syukur. Hukumnya boleh tak, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, kita buat kenduri sebagai tanda kesyukuran, naik pangkat ke, sempena masuk rumah baru ke, tidak salah dalam Islam. Rasulullah Allah berfirman dalam ayat terakhir surat Ad-Duha, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Terhadap nikmat Tuhanmu hendaklah kamu nyatakan. Jadi kita hendak menyatakan nikmat Allah dapat rumah baru, lalu kita isytiharkan kepada jemaah satu kampung, saya dah pindah rumah ini, pada kenalan saya pindah rumah ini. Tanda syukur. Lalu kita beri mereka makan. Lalu sebelum mereka makan, kita minta sedikit doa selamat. Kita baca zikir tertentu, baca ayat Quran. Kalau baca surah Al-Baqarah, lagi bagus. Kalau rasa terlalu panjang, bacalah surah-surah yang lain. Karena membaca Quran dalam rumah itu sangat bagus. Ini bukan sempena tahlil arwah. Tahlil arwah ni sempena kematian. Kita bukan buat sempena kematian. Tak. Sempena kesyukuran. Kemudian kita minta juga Tuan Imam supaya doakan ibu bapa kita yang telah mendahului kita supaya mendapat rahmat Allah. Tak salah.
Boleh insya-Allah. Pak Ustaz, apa maksud pandangan Islam tentang kesamarataan antara manusia? Pak Ustaz, soalannya pendek saja. Tapi setelah Ustaz tanya kepada yang bertanya, apa maksudnya? Islam kan memandang manusia ini sama saja. Itu maksudnya. Apa makna konsep kesamarataan di dalam Islam? Kesamarataan manusia maksudnya. Ustaz dapat jelas begini. Dalam pandangan Allah, manusia ini sama saja. Dia dari keturunan ini ke, dia dari keturunan itu ke, dia ada depannya wan ke, ada raja ke, ada megat ke, dalam pandangan Allah sama saja. Lihat ayat 13 dari surat Al-Hujurat. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ya ayuhan nas, sekalian manusia. Inna khalaqnakum min dzakari wa untha. Sesungguhnya kami telah jadikan kamu dari seorang laki-laki dan seorang wanita. Maknanya Adam dan Hawa. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Kami jadikan kamu bersuku-suku, berbangsa-bangsa supaya kamu saling kenal mengenali. Lalu apa kata Allah? Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisiku adalah orang yang paling bertakwa. Tak kira dia itu keturunan Rasul ke, bukan keturunan Rasul ke, tak kira dia orang Melayu ke, Cina, India, Iban, Kadazan. Bukan itu dasar kemuliaan manusia. Dasar kemuliaan manusia adalah takwa. Coba perhatikan perbandingan antara Abu Lahab dengan Bilal bin Rabah. Abu Lahab uncle-nya Rasul. Bilal bin Rabah berasal dari Habasyah, Ethiopia hari ini. Orang Afrika. Bukan saja tidak ada rupa, hitam, miskin, malah latar belakangnya hamba sahaya, Bilal, tukang azan Nabi. Abu Lahab itu uncle-nya Rasul. Punya kedudukan zaman itu. Punya istri yang kaya raya bernama Ummu Jumail. Suami istri ini menentang ajaran Nabi Muhammad, anak saudaranya. Tempatnya confirm dalam neraka. Lihat surat Tabbat. Sayasla naran dzata lahab. Dia akan dilempar dalam api yang bernyala-nyala. Abu Lahab. Padahal itu uncle-nya Rasul. Tapi Bilal tak ada hubungan, bukan orang Arab pun. Tapi ketakwaannya tinggi. Kita berdoa mudah-mudahan Bilal tempatnya dalam syurga. Itu sebabnya kita jangan terlalu berbangga-bangga dengan keturunan. Coba dengar hadis sahih riwayat Imam Muslim. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum.
Allah tidak lihat pada wajahmu, juga tidak lihat pada hartamu. Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Tapi yang Allah lihat adalah hatimu dan amalmu. Hati maknanya iman, ikhlas. Amal, amal-amal kebaikan. Itu yang jadi ukuran. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "La fadla li arabiyyin 'alal a'jami illa bittaqwa." Tidaklah orang Arab itu lebih mulia daripada orang yang bukan orang Arab. Tak. Kecuali dengan takwa. Nah, pada Bilal ada takwa. Pada Abu Lahab ada dari sudut nasab atau keturunan, tapi tidak ada takwa. Itu yang dimaksudkan dengan kesamarataan. Itu sebabnya jangan sedih karena kita jadi orang Melayu, bukan orang Arab. Sebab Arab tak semestinya mulia di sisi Allah. Sebagaimana dengar baik-baik, kemuliaan kita bukan karena kemelayuan kita. Tak mustahil orang India, orang Cina yang ada takwa lebih baik daripada orang Melayu yang hanya bangga dengan kemelayuannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertanyaan yang kelima, Pak Ustaz. Ada seorang Habib mendakwa dia dari keturunan Nabi dan mendakwa Nabi dicipta oleh Allah daripada cahaya, nur. Kemudian daripada nur tersebutlah Rasulullah diberi oleh Allah ilmu yang sangat banyak. Seolah-olah orang berkenaan ingin mengatakan karena saya keturunan Nabi, nur tersebut membentuk ilmu saya. Kalaulah itu maksudnya, sangat salah. Coba lihat ayat 13 dari surat Al-Hujurat tadi. Apa kata Nabi? Apa kata Allah? Sekalian manusia, aku jadikan kamu dari seorang laki-laki, yakni Adam, dan seorang perempuan, yakni Hawa. Nabi Muhammad manusia biasa. Beliau ada bapa, ada ibu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut dalam hadisnya, "Kullukum min Adam wa Adam min turab." Semua kamu berasal daripada Adam dan Adam dicipta daripada tanah. Tidak pernah ada dalam hadis Nabi mengatakan Allah jadikan aku daripada nur. Ini semua dakwaan-dakwaan orang-orang tertentu. Said Sabiq di dalam kitabnya Al-Aqidatul Islamiyah, segala hadis-hadis yang mengatakan bahawa Nabi dicipta daripada nur tidak sahih. Selesai masalah. Macam mana sahih? Sebab ia bercanggah dengan ayat Quran. Ini belum lagi kita lihat ayat 5 dari surat Al-Hajj. Ya ayuhan nas, in kuntum fi raibin minal ba'th, fa inna khalaqnakum min turab. Sekalian manusia, jika kamu ragu akan adanya hari berbangkit, ketahuilah olehmu bahawa kamu, hei manusia, aku cipta daripada tanah. Kita berasal daripada tanah. Coba lihat ayat 110 dari surat Al-Kahfi, ayat terakhir. Apa kata Nabi?
Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya. Katakan hai Muhammad kepada umatmu, aku adalah manusia biasa seperti kamu. Hanya saja kelebihanku, kepadaku diturunkan wahyu. Nabi makan, minum, punya bapa, punya ibu, punya anak, punya cucu. Baginda juga sakit, baginda juga wafat. Manusia biasa. Cukuplah ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi tersebut membuat kita sadar bahawa dakwaan mengatakan Nabi Muhammad berasal dari, dicipta oleh Allah daripada nur, tak betul. Yang keenam, Pak Ustaz, adakah dengan sengaja melewatkan salat fardu hingga hampir penghujung waktu pada setiap hari boleh menjadi penyebab rezeki tidak berkah, yang mana anak-anak kita kerap jatuh sakit? Hadirin dan hadirat, sempit rezeki, anak jatuh sakit, dia tak ada kaitannya dengan melambatkan salat. Cuma Ustaz nak jelaskan sedikit di sini. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat An-Nisa ayat 103. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat diwajibkan ke atas orang-orang beriman pada waktu yang telah ditetapkan Allah. Memang betul. Subuh sejak terbit fajar sadiq hingga terbit matahari. Zuhur sejak tergelincir hingga masuk waktu asar. Asar pula sekian, maghrib juga sekian, isyak juga sekian. Itu maksud ayat. Salat diwajibkan ke atas orang beriman pada waktu yang telah ditetapkan. Rasul dah jelaskan. Cuma ibadat ini terbagi dua. Ada namanya fauran, ada namanya tarakhi. Ada namanya fauran, ada namanya tarakhi. Ini tak berapa lama lagi kita akan masuk bulan Ramadan. Bila masuk bulan Ramadan, kita tidak ada pilihan. Kena buat sebagaimana yang diisytiharkan oleh pemegang mohor. 12 umpamanya Mac, 1 Ramadan. Pemegang mohor umumkan esok mula Ramadan, 1 Ramadan. Itu fauran. Kita mesti berpuasa. Tak boleh kita tangguh-tangguhkan. Kecuali karena sakit atau musafir. Itu bab lain. Kita tak boleh ganti bulan Ramadan dengan bulan Syawal dan atau bulan-bulan yang lain. Itu namanya fauran. Kita hendaklah lakukan ibadat puasa sebagaimana yang telah ditetapkan oleh agama. Ada satu lagi namanya ibadat itu tarakhi. Tarakhi maknanya kita boleh buat pilihan. Masuk waktu zuhur setelah tergelincir matahari, taruhlah hari ini umpamanya 1.25 masuk waktu zuhur. Jam 1.25 minit tengah hari zuhur.
Masuk asar umpamanya 4:43. Lalu kita salat zuhur jam 1:30. Sebab masuk waktu 1:25. Dah azan 1:30. Boleh? Jam 2 boleh? Jam 3 boleh? Jam 3:30 boleh? Jam 4 juga boleh. Asal jangan masuk waktu asar. Itu makna tarakhi. Salat Isya masuk waktu Isya umpamanya 8:45 umpamanya. Lalu berakhirnya Isya azan subuh. Cuma untuk Isya ni ada dua waktu ya. Ada waktu yang paling afdal, iaitu dari masuk Isya hingga tengah malam, nisful lail. Itu sedangkan dari tengah malam jam 12 hingga subuh itu namanya waktu daruri, darurat. Emergency saja. Sah, tapi jangan buat lewat daripada jam 12. Kecuali darurat, emergency. Masa yang paling baik sampai pertengahan malam dari masuk Isya. Jadi berbalik kepada persoalan, Pak Ustaz, apa hukum orang yang melambatkan salat? Karena salat itu waktunya tarakhi, boleh pilih. Sah salatnya. Asalkan belum habis masanya. Dan kita tak nafikan sabda Nabi, afdalul a'mal as-salah fi awli waqtiha, atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amal yang paling baik adalah salat pada awal waktu. Habis azan kita salat. Habis azan kita salat. Itu awal waktu, itu yang paling afdal. Nah, bila dilambatkan dengan sengaja pula, jadi kurang afdal lah, tapi tetap sah. Dan bagi pandangan Ustaz, dia tidak ada kaitan dengan murah rezeki dan anak-anak yang sakit. Rezeki ini Allah bagi juga, hatta orang itu kafir, buat syirik, tak pernah salat. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, mohon pencerahan Pak Ustaz, sama adakah dalil yang mengatakan tidak dibenarkan berpuasa selepas 15 Sya'ban? Ada tak dalil Pak Ustaz yang Nabi larang kita berpuasa lagi setelah nisfu Sya'ban, 15 Sya'ban? Kecuali kepada mereka-mereka yang mengqadakkan puasa Ramadan yang belum habis, puasa nazar, dan mereka-mereka yang senantiasa mengerjakan puasa sunat Senin Kamis. Jawabnya betul. Bila ditanya ada tak dalam datang dari Nabi larangan itu? Ada. Kata Nabi, bila sampai nisfu Sya'ban, janganlah kamu berpuasa lagi. Puasa di situ bukan larangan itu, bukan larangan haram ya. Hanya tidak afdal. Sebab Nabi mau kita menghadapi Ramadan itu dalam keadaan sihat, segar, bugar,
kuat. Nabi tidak galakkan setelah nisfu Sya'ban kita puasa lagi. Kecuali orang yang menjadi amalannya puasa Senin Kamis, boleh teruskan. Kecuali orang yang belum habis qadanya Ramadan yang lalu, boleh. Malah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah melarang, jangan kamu berpuasa pada hari Syak. Sabda Nabi, siapa yang puasa pada hari Syak, itu bermakna dia telah berbuat maksiat kepada Abu Qasim. Abu Qasim maknanya Nabi Muhammad. Bila hari Syak, Pak Ustaz? Umpamanya, lihat anak bulan 29 Sya'ban. Lalu nampak anak bulan. Lalu keesokan harinya adalah 1 Ramadan. Okey. Kita mesti ikutlah. Mesti puasa Ramadan. Tapi bila 29 hari bulan Sya'ban tak nampak anak bulan, lalu keesokan harinya akan menjadi 30 Sya'ban, bukan 1 Ramadan, karena anak bulan tak nampak. Sebab Nabi bersabda, sumu li ru'yati waftiru li ru'yati. Mulalah kamu berpuasa karena melihat anak bulan. Anak bulan Ramadan maksudnya. Beridul fitrilah kamu dengan melihat anak bulan. Maknanya 1 hari bulan Syawal. Oleh sebab itu, apabila nanti 29 Sya'ban tidak nampak anak bulan, lalu kita berpuasa pula pada hari 30 Sya'ban, itu yang namanya puasa hari Syak. Nabi larang. Kecuali bagi orang yang kebetulan hari itu, umpamanya hari Isnin ke hari Khamis ke, yang dia biasa puasa, dia boleh, dia dikecualikan. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, ini yang terakhir. Wanita mengandung yang tidak dibenarkan berpuasa, dia membayar fidyah sebulan atas sebab jika berlaku sembarang kemungkinan. Soalan, selepas bersalin, adakah dia tetap kena ganti puasa tersebut? Hadirin dan hadirat, para ulama berbeza pendapat dalam hal ini. Ustaz ingin bacakan ayat 184 dari surat Al-Baqarah. Ayyaman ma'dudat, puasa yang diwajibkan itu beberapa hari yang telah ditetapkan. Ustaz baca dulu ayat sebelumnya, 183. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Orang-orang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas orang-orang sebelum kamu. Mudah-mudahan dengan berpuasa kamu menjadi insan yang bertakwa. Ayyaman ma'dudat, puasa yang diwajibkan itu beberapa hari. Beberapa hari di sini dijelaskan oleh Nabi dengan tangannya. Beberapa hari itu Nabi goyangkan tangannya sambil membuka jari jemari yang 10, sekali, 2 kali, 3 kali. Maknanya 30. Wa ahyanan, kata Nabi, sometimes, kadang-kadang Nabi gerakkan tangannya 1, 2, dan kali ketiga Nabi lipatkan ibu jarinya yang 1. Jadi puasa Ramadan itu wajibnya kadang-kadang 30 hari, kadang-kadang 29 hari. Lalu sambungan ayat,
Faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatun min ayyamin ukhra. Siapa yang sakit atau musafir, dia boleh tidak berpuasa tapi ganti qada pada bulan lain. Itu bagi yang sakit dan musafir. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Barang siapa yang tidak mampu berpuasa, dia hendaklah membayar fidyah, memberi makan fakir miskin. Hadirin dan hadirat, tafsiran ayat ini, jika wanita yang hamil tersebut dinasihatkan oleh doktor jangan berpuasa, atau dia sendiri merasa dirinya tidak selesa bila berpuasa, dia termasuk ke dalam golongan orang-orang yang sakit. Sebaiknya jangan berpuasa, tapi wajib qada. Tapi bila dia pula hamil dan punya pada masa yang sama sakit yang kronik, bermacam-macam penyakit yang ada padanya selain daripada hamil, diabetik, hipertensi, kolesterol, sehingga tak mampu untuk berpuasa walaupun masih muda, dia barangkali termasuk ke dalam golongan wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Bagi orang seperti itu cukup bayar fidyah sahaja. Tapi sebenarnya keadaan ini sangat tergantung kepada individu berkenaan. Selain dia membayar fidyah dan dia mampu berpuasa, bagus kalau dia berpuasa. Andai kata dia hanya mampu bayar fidyah dan tak larat, tak mampu untuk berpuasa, cukup baginya fidyah sahaja. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Kita jumpa lagi insya-Allah pada hari Ahad, kuliah duha. Setelah itu, Senin, Selasa, Rabu, Khamis kita cuti, dan jumpa lagi pada Ahad yang akan datang, biiznillah. Mohon doa Ustaz dan isteri selamat pergi dan selamat balik dari Batam dan diberi oleh Allah kesihatan. Dan Ustaz juga ingin umumkan di sini, siapa yang minta atau percayakan Ustaz untuk menyampaikan iftar, berbuka ke mana-mana masjid, termasuk masjid dan pelajar-pelajar di Batam, bolehlah. Tapi dengan satu syaratnya, di risit yang dikirim itu sebut untuk iftar atau untuk berbuka puasa, supaya Ustaz boleh asingkan duit itu untuk Ustaz agih-agihkan. Sama ada untuk jemaah di Malaysia, surau-surau yang Ustaz kenal AJK-nya, atau di Batam. Terima kasih. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, halal lagi diberkati, serta amal-amal yang diterima. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa balighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah hidup kami di dalam bulan Sya'ban ini, dan panjangkanlah usia kami sehingga dapat menemui bulan berkat bulan Ramadan yang akan datang. Ya Allah, berilah kami kesihatan dan kekuatan yang baik
supaya kami boleh mempertingkatkan amal ibadat kami di dalam bulan Ramadan yang akan datang, melebihi daripada Ramadan terdahulu. Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami. Oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah, konsisten di atas kebenaran. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.